Sing kéto nak pas ngeléndang mangku. Wah, apa aku lun paduka Betara ngaturang caru to. Hah? Hujan jani. Man? Minggir, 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 biasané negak kéto ngayab mangku. Oh, mon. Nah, kita jadi ngeléndang, panglah ci gaé to. Om, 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 Wisnu. Nengil klenengné. Nengil kleneng. Banjir gedé. Mana gedé? Baru mentolian mangku ilang purané. Ternyata Ida Betara kita, "Help me, help me." Ini udah Swastiastu, Pak. Kayak banget pisaga jangan. Rumahnya Pak Cateng wénten dika balé di warung. Swastiastu, Pak Sengap gitu. Iya, Swastiastu. Bapaknya wénten, wénten di Merajan katanya. Sing orang sih nanang jiwa mati. Nah, sing ada matakon mati, nah yang matakon bapaknya wénten, wénten di Merajan. Jangan berpikir maru bisa aja melinggih ke sing mungkin melaib. Jadi negak di Jinengé gini petugasnya. Kari sué bapaknya di Merajan. Lumayan nggak gitu. Nah, sing tawang pidan kadén nu mitis. Nah, mari, mari ibi melinggih tuh. Ini nggak ini nu mitis. Begitu ngoyol jang. Dados ya. Nah, malu. Sing takon ci bapak ci di Kemulan, sesak apa sing sesak? Takon aja bapaknya, sesak apa, sesak apa? Bas bongas gitu ya. Bas juari, kenapa takon ci? Begitu gini, bapak petugasnya, "Hah, dados yang ke Merajan, dados ke Merajan." Oh, ini bener ke di Merajan bingung ya. Oh, di bapaknya pas ngap, di Kemulan lah gitu. Mungkin petugasnya. Ngejar petugas. Ngejarnya hati naik. Pak, ampura tiang ngaba berita ten enak niki. Iya. Bapake nak positif covid. Nih, kan. Aduh, langsung cang kecok. Iya. Kepoan nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Kaput cang Kemulane. Tapi kaput. Mun isolasi malunya medal Betara Hyang Guru cang kayang Betara Taksu covidnya. Nah, biasa Betara Hyang Guru berlangsung luar biasa. Betul. Makanya terjadi gini. Betul. Ini lagu main nama menghibur. Benar. Busan, busan ada Bagus Pitara yo. Itu ada Bagus Pitara. Ane gini. Bagus Wirato. Ane gending nih gini dong. Selem nih selem badeng, cara buah manggis, ya pen selem kenyem nih manis. Adi kemo lagu nih. Ada. Selem nih selem badeng, badeng nih cara adeng. Ada misi rap, sampunang ilo ragu apa kowe misi gengsi. Meong, meong, ale jepi kule, tinggal gede-gede, kue nokot. Ini busana demen cang. Iya. Ini, ini, Rai Ben Mani ini, ini. Rai Ben Mani. Ya jago tuh bunyi. Rai. Ya nu di bedet ya sabar tuh nasi ya. Pas engken pada kerjaan. Aja lemo lengah tuh. Rai Beni. Apa kan? Adi lengan orang ji. Mau gending tuh tuan ke gending nih. Masa ji? Bisa sini gini, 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 gini aja udah. Ane gending jane wina jero bojo apa tuh? Oke. Pertama beli takut, adi anak dicinta. Pertama takut, kedua takut, ketiga takut. Wih, takut oyong mang ibu di rumah. Kayak mau gending senang. Wih, terus takut di rumah. Suba makelar kata dong. Suba makelar. Sing taen keto. Mara keto. Agak makelar. Suba makelar. Si nawang lagu. Si lagu nyén nawang ji. Ane tawang-tawang kan gede kan. Busan, busan Agus Wirato. Ada penyanyi Belanda demen yang tak. Ngecen. Bagus Juari ada, ada. Itu Bagus Juari. Bagus Juari. Ada Cen. Judulnya apa judulnya? Nah, seleb-seleb ada yang gini, seleb-seleb kan judulnya. Gede ini genggen. Ada ngigel, beli ngibing, ngelek-ngelek di sisi. Eh, bojog. Genggen. Iya, ada gending gitu. Tuh, nggak Bagus Juari itu lah. Ada genggen. Ada ngigel, beli ngibing, ngelek-ngelek di sisi. Oke, kan maksudnya. Genggen. Ini orang jadane. Bagus Juari. Gus Jodi. Oh, Gus Jodi ada. Judulnya apa? Salep, salep, kan? Salep di Pengkolan. Cuma jadi kayaknya teh konser kene, paling angkat joget mau beduk. Oh iya, malu. Aneh joget, Gen. Cang. Ci nyewa ya, cang joget. Joget apa, anak? Joget mau beduk. Aduh, aduh. Aneh kene, kene itu. Hah? Ada joget kene-kene tuh. Berarti tangan kita kan, eh? Au. Mas, perhatikan. Oksigen. Oksigen apa? Jumbo coba. Once again. Ya apa? Sing bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, angon. Nah. Ulang lagi sekali. Nah, ulangan sumatif, Mas. Ulangan sumatif. Ulang sekali. Once again, kita nak oksigen. Nah, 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 nah. Kenyat, iki cak kuwi, sangsot cang bongkir. Kenyat, kan. Ci masih kenyat, nyen gantung cang iban cang nyen. Iya. Sadar cang gantung. Oh. Ngerti? Oh, ngerti ora? Ojo ning kamu, ojo ngono apa? Itu saya ngomong, boya diimpal uling Jawa, Mas. Sampean jidatmu linggah sekali ya, Mas. Wah, apa tenang kaya lapangan bola gitu. Mas, iku yang lagu kok aku kok kalau nyanyi lagu Cakrakan itu loh. Cakrakan, lojorkan. Likasan, kita baca biyen. Ada di sergat, ada yang di mana? Cakrakan loh, Mas. Oh. Ning, ning, ning pop, pop. Tak, cetung, tak, tuk, tak, cetung, tak. Ora, itu rock, bojog. Mas pesu di jam 11.30. Sampai Pura Dalem saja. Sini dia ngundang liak di Melengah sini. Si Calonarang nih. Si Calonarang besuut maro Bandung mesiat jarang no. Sing mesiat tuh. Enggak. Meragukan ada tuh. Sing Bandung sing dong. Apa? Onying ada. Sing ngoyong malu. Nih acara festival apa nih? Festival ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun Desa Sedang yang ke-400 448 yang dilaksanakan hari ini sesuai dengan tanggalnya dan sesuai dengan jamnya. 448 adalah angka yang sangat besar, yaitu 400 misi 40 dan 8. Desa Sedang ini adalah desa yang luar biasa. Satu. Gumi niki sing den ke sisi, sing den ke tengah. Apa tuh? Sedang. Oh. Wih, aja no. Yé, dini banjaré liu ada, ada nenem banjar adat. Apa tuh? Aduh. Ada ané wadan Banjar Sigaran. Banjar Sigaran. Sing manis. Apa sing manis? Asaman. Oh, ada Banjar Asaman ini. Ada. Ada. Ada Banjar Kehidupan. Apa? Kauripan ada. Oh, ada Banjar Keto ini. Nih. Oh, gitu. Oh, sajan ada Banjar Asaman, Banjar Kauripan. Oh, Sedang Kelod, Sedang Kaja, sedang-sedang saja. Dan ada Banjar Wanita. Apa? Ratih. Ini enam banjar adat, lima. Dan ini adalah acara yang paling sukses. Paling sukses. Karena ketua panitia sudah tamat. Ada, ini tamat, oh, bener ini. Oh, panitia, ketua panitia ketua siapa? Panitia, dan ini tamat, sing iya tamat. Oh, ada aja jero panas. Kepala desanya ada nih. Kepala desanya madan Bapak anu gitu. I Gede Budi Yoga. Budi Yoga. Budi artinya Bapak Budi. Yoga, dia suka beryoga di Pura Dalem. Semoga apa yang menjadi cita-cita untuk menjadi anggota DPRD bisa tercapai dengan baik dan masyarakat Sedang punya DPR yang memang mampu membawa visi dan inspirasi. Ingetang kayang resepsi, undang raga bin. Si kamu. Makanya jero gumi Sedang ini luar biasa. Siapa yang tidak tahu Sedang? Siapa Sedang? Ye, berbagai macam kreativitas ada di Sedang. Dalem mana joh saja. Apa? Dalem Solo. Dalem Solo itu. Ini Dalem Gede. Saya Dalem Gede. Apa? Dalem sekali, udah joh dalam sekali. Ini dalem nih, dalem nih. Ini ada di madan patung. Patung. Patung ayam tuh ini ciri khasnya, boy. Pengrajin patung ayam. Sedang itu luar biasa. Saja. Macam-macam kita meremehkan gumi Sedang ngidang kayak festival gini. Oh. Dan dihadiri oleh ribuan orang. Karena apa? Karena mereka peduli terhadap Sedang. Inilah Sedang yang kita cintai. Ada arung jeram ya bidan ini. Iya. Ada bule memoman moda kampil. Bunuh deh ya. Luangan bule moda kampil daripada puran ci anyut. Iya. Sing anyut. Enggen. Puran cangé pindah posisi. Sing pindah posisi ada tuh. Enggen. Arung jeram ada. Sing gitu nak pas ngeleneng mah aku, wah, apa aku lon, waduh, kok betara ngaturang caru tuh. Hah? Hujan jadi. Man? Minggir, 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 biasa di negara ketong ayam mah, oh, mon. Nah, kita udah ngeleneng, panglas sih, tuh. Oh, mon, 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 Wisnu. Nengil keleneng nih. Nengil keleneng. Banjir gede. Mau deh gitu? Baru mentolian mangkul hilang purane. Ternyata Ida Betara kita, "Help me, help me." Betara apa ini? Betara ini. Tenang, Ci. Makanya Ci macam-macam, macam. Makanya mara agak terlambat mai. Makanya bondrés diundur karena cang terlambat mara. Apa dini di jalan Angantaka, eh? Ada macet saja mara, kan? Jalan mula macet, ya jalan melaib, terus cuma jangan tuh hanyut tuh. Sing, jalan macet ramé, nah. Oh, ada kejadian. Aduh, jangan berpikir, Pak. Bang yang liwat, Pak, yang ngigel di Sedang. Gus, sing ngidang liwat, Gus, ada kecelakaan, ada bertabrakan. Bapak, bang yang liwat, Pak, sing ngidang, Gus. Nih ada nak bertabrakan, sing ada ngakuin nih. Keluarganya sing ada teka, langsung cang ngelah cai dé. Iya, nih ada, saya buang cang ngigel mai. Ngelah cai dé, Pak, minggir, tiang keluarganya. Begitu, mencelep sih. Mencelep langsung mau. Oh iya, terima kasih suksma, Pak. Aku terima kasih suksma, Ji. Konyang pincar gedé. Gedé. Ané tabrakan cicing. Oh, iya, ané tabrakan apa? Cicing. Mencing aku. Keluarga nih. Berarti kan ci keluarga cicing. Mencing ngerti munyin jaé? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Sokir ngerti. Cang sing ngubuh cicing kanggo cang. Lengah gitu. Batu, busan, batu. Karena begitu antusias. Angkat, angkat deh, Mé, sokir. Mana angkat? Wah, angkat deh, beli. Di monitor, di monitor. Oh, oh. Baik, kan antusias ini orang ini. Antusias masyarakat nih, berduyun-duyun, sampai berjumal-jumal. Ini bawa di jalan. Ada yang ngomong liak. Sing, ini di jalan ini benang. Jalan Raya Sedang. Sing, ini jalan ini. Jalan Yudhistira. Sing, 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 ini. Jalan Legong. Sing. Amal. Eh, sing, sing, sing. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan apa? Ruwet tuh, bungut kita ngantem lah sih. Sabar, oh, kene di lampu merah aja, liu kali cek, wih, jalan pedlek nih, ya. Boleh, boleh. Ku lampu merah, nu belum ngoyo. Ngoyo, kene udah ada takon, cang. Nenek, ada takon, deh, nang dia nih, kita ngantos lampu hijau, gitu, Pak. Boleh gitu? Oh, iya. Suba lampu hijau, kali ada lantas sih. Maksud ci kéngkén. Iya, ngomong kita bilang, udah nih. Udah lampu merah lagi nih, ngantos lampu hijau. Ba lampu hijau, udah kalen lah, eh. Ya kena ci kéngkén. Aja ngorta kesap lampu hijau, kayak itu, nih. Jadi melengah, gitu. Ci lengah, udah lampu hijau, jadi ngorta melengah. Ya, ci ini benar, ada lampu merah, ada berhenti. Aja. Jadi nerobos. Oh, gitu sebenarnya. Memang gitu, 16 sekali nerobos lampu merah. Tapi jangan opa aja sopir ambulan mah tuh. Iya. Mungkin ada sopir ambulan cang uli di kau dekane. Hah? Begitu neke di lampu merah Kapal tuh. Main kan? Ada buah ambulan kene yo. Oh, sirene ada munyi. Oh, tepuk cang mobil ijazah gitu. Ijazah. Jenazah. Apa nak mati itu? Benar jenazah. Kan lampu merah kan ngoyo cang. Benar lampu merah. Ngebel. Wih, tawang ada ambulan minggir naik. Dia minggir nang apa nak mati? Jika nang apa nak mati itu buat bang liwat, bang nyalip. Iya nyalip nya hidup. Eh, kamu bangsat, boy. Tadi bangsat, ci lengah. Ci, seperti. Eh, kenapa ya bang nyalip bang kali ke rumah sama ci? Bah, lengah yang bawa enggal ke rumah sih, kemudian di rumah sakit mati cuma mati yang ibu. Eh, kenapa enggal ke upacara hari ini? Ya nyoba upacara ini hari ini, kemudian busan mati sih, puan nak mati. Ini badannya. Ada. Ada ya aku hidup-hidup, atau nak mati tuh. Aja. Upacara ini kan? Iya, ada lampu merah gitu, Pak, minggir, Pak. Eh, ambulan ada di nerobos lampu merah. Tergantung, mana ada nerobos, cau. Iya. Cau gane bu kejadian. Iya. Cang kuling ngigel jam tengah 4. Hah? Semengan nih. Mana gitu? Jalan sepi, oh, ngebut, cang. Aduh, wiu, wiu, udah joget, cang ngebut milu. Hah? Karena cang ubara. Minggir. Ternyata nak mati. Wah, nak mati no. Udah, udah, nyalip nih lagu milu mati gitu kan. Yang nyalip hidupnya nando. Ngebut aku bilang, oh, lagi nyalip sing banyak nyalip pakai topeng lagi nyalip sing banyak jek mati setelah di tikungan seret nyalip truk aku. Minggir. Wah, langsung supir wah banting setir ke kiri ulung di jurang. Minggir, lantas. Begitu cang sing mani tuan lu. Hah? Yang ngilu mati gitu kan. Begitu ngoyong cang teko bak polisi, teko BPBD, teko takon cang bagaimana, Pak? Ini ambulannya kecelakaan, Bos. Ada korban, ada sopirnya patah gitu. Wih, apa sebelum dalam tuh? 16 meter jurangnya. Wih, gitu, gitu. Ada lagi korban, ada, Gus, mayatnya meninggal gitu. Wih, mayat belum mati itu melengah sini. Ada mayat mulih, Beng. Dijau. Bapak cangé. Maksudnya gini? Bapak cangé bidan kan mati. Mana gitu? Begitu mulih ya. Tadi bisa mulih? Nah, di rumah sakit mati ya ajak mulih tuh. Masa di rumah sakit apa enak? Eh, yang ambulan jenazahnya tadi. Tadi, Bos. Eh, lengah, Ci. Eh, tadi lengah, tadi. Ané dadi nerobos lampu merah papat kan. Apa tau? Ada ané madan pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, tadi? Tadi, oh, harus nomplok tadi. Nomor dua? Nomor dua adalah forerunner, pengawalan polisi yang mengawal tamu negara, yang mengawal pejabat tadi. Tadi. Nomor telu? Nomor telu adalah arsip negara, tentara tadi. Oh, bang tu tadi. Oh, tadi. Yang nomor empat? Ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, yang mati? Sing, oh, yang mati apa yang ngebut, apa yang ada yang masih mati. Oh, berarti empat ke tadi? Empat. Saya, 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 saya. Adi, yuk. Lima, lima. Adi lima, berjelas, Pak. Lima. Eh, Forerunner yang mengawal. Arsip Negara. Wow. Pemadam kebakaran, pemadam api. Saudara, ambulan, mengantar orang sakit. Empat. Apa bin lima? Nomor lima. Apa? Rak remné blong. Maksudnya? Nah, coba aja sini. Hah? Ngebut. Ngebut deh. Oh. Lampu merah. Aja remné blong sih. Ini tanggung jawab. Omong ci banci. Saja dong. Nah, ingat, ingat, ingat. Oh, nanang ci mau mati nggak? Mati, bu pidan, bukan covid. Oh, mati dong. Oh, nah, iya kéné. Ajak ke rumah sakit, disesek. Cupit rumah sakitnya. Adi cupit? Sesak orang, cupit. Nanang cang sesak. Sesak dia kéné. Nanang cang, nanang cang ngelah penyakit sesak kéné. Asma kadang aja ke rumah sakit, kadang cang. Jadi rumah sakitnya sesak apa panci tuh kadang. Ajak ke rumah sakit, begitu. Zaman pidan gun covid kan serem gue ini. Serem. Gun covid. Benar, nah, liu orang covid pidan. Sesak apa panci ajak ke rumah sakit? Ajak ke rumah sakit, begitu sejak sing ngubadé dokternya. Iya. Terus suwe apa sih? Pantas, pantas. Tadi yo. Pantas mati bapak ada. Tadi pantas mati. Terus obatnya. Sap, sap, gitu ya. Swab. Eh, susu, wewek. Wah. Nah, nah, nah. Begitu kerauhan kayaknya. Maksudnya swab itu dong. Né uli song cunguhné celek ané ban pipa lantangné doang mangkat. Benar, awak aja lantang dong. Lantang uli song cunguh kanti song jit kedas. Begitu. Takonin dokternya bagaimana, Pak? Nggak bisa hasilnya sekarang, lagi 3 hari. Oh? Aja menangnya gini, ukur jalan-jalan. Hai, mulih. Maksudnya itu nangis? Mulih aja, mulih. Mana gitu? Baru menjalan 1 kilo, jam nengil, nanangnya gitu, bengong. Tinggi tuh. Tinggi nang gitu. Bengong. Mau bangun, nang? Apa bengong bangunan lé matané gini? Apa tolé nang? Sing mesau-mesau, baru tolé gini, cunguhné sing ada nafas. Wah, mati. Mati, telepon adiné. Wah. Tut, tut, bapané mau menjalan gitu. Uyut ada nyangé. Oh, dia uyut? Dia bangun menjalan, montor angon gitu. Lama-lama. Asa tu keluarga, cil. Ini agak kumat. Orang ada bapak mau mati. Mau mati. Bapak mau mati dah gitu. Ada syukur-syukur gitu. Adi syukur. Karena yang hidup ngegelo-gelo. Oh. Pak De telepon, "Pak De, Pak De, ini bapaknya mau ngalahin nih." Ya, dia bisa kalahin bapaknya, kayaknya ada duduk. Bapak mau mati, pun bapak mau mati, kalau mau bersih di balik dangin gitu. Ah, bersih, ya, mayat mau bersih, mau bersih, pokoknya Pak De jangan men balik dangin, begitu mayatnya teko, nah, nu negak di jok. Nah. Aja, bapaknya sing ngidang menjalan ke dia. Apa balik dangin? Oh, pun menjalan tadi, Bos. Nengil nih, Mas, itu. Cuma ada so abo ke balik dangin, Pak De cangé menek di balik dangin. Hah? Seluk kolongné mudik bakal. Aduh, berarti kan itu wis sakti nanang, Ji. Sing kolong balik dangin nih. Wis kolong nanang, Ji. Nanang mau mati tuh. Abenang. Ah, Ben. Bemanina abenang begitu melinggih di rong telu. Oh, terus. Jero jumang lanus. Ah, bener gitu. Ben puané teka tukang ngalap nyawané tuh. Tukang ngalap nyawa apa? Ané mau berongkos jero astronot tuh. Ada. Udah, udah, Ger. Pemadan pakaian SKPD dari itu. SKPD, APD. Putih-putih, dah. Benar. Oh. Ini udah Swastiastu, Pak. Kayak banget pisaga jangan. Rumahnya Pak Cateng wénten dika balé di warung gitu. Swastiastu, Pak Sengap gitu. Iya, Swastiastu. Bapaknya wénten, wénten di Merajan katanya. As. Sing orang sih nanang jiwa mati. Nah, sing ada matakon mati, nah, yang matakon bapaknya wénten, wénten di Merajan. Jangan berpikir maru bisa aja melinggih ke sing mungkin melaib. Jadi negak di jinengé gini petugasnya. Bapak hari suwe bapaknya di Merajan. Oh, lumayan nggak gitu. Nah, sing tawang pidan kadén nu mitis. Nah, mari, mari ibi melinggih tuh. Ini nu mitis. Begitu ngoyol jang. Dados ya. Nah, aduh. Sing takon ci bapak ci di kemulan, sesak apa sing ngerti sesak? Takon ci bapak, sesak apa, sesak apa? Bas pongah gitu ya. Bas juari, kenapa takon ci? Begitu gini, bapak petugasnya, "Hah, dados yang ke Merajan, dados ke Merajan." Oh, ini mana ke di Merajan bingung ya. Hah, di bapaknya pas ngap, di kemulan gitu. Mungkin petugasnya. Ngejar petugas. Ngejarnya hati naik. Pak, ampura dia ngaba berita ten enak niki. Iya. Bapake nak positif covid. Nih, kan, aduh. Oh, langsung cang kecok. Iya. Kepuan nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Kaput cang kemulane. Tadi kaput. Mau isolasi, malunya medal Betara Hyang Guru cang kayang Betara Taksu covidnya. Nah, biasa Betara Hyang Guru jalan-jalan gitu. Nih, ben lemo sing bisa menghargai, akal ajen apa ci lengah. Tuh bapak anak ci lengah. Anak cang bu, ya ukurannya opak cang. Opak ci inget. Ya kan pas ngurene kan ngeroras. Oh. Berdoa apa anak cang ini di muka Merajan cang. Kenapa tuh? Kalau berdoa, adi mau kalau berdoa gitu. Wide mohon doa biar arwah kakek diterima di sisinya. Oh. Nanti biar Wide jadi sukses. Bagus. Oh, bagus. Apa cita-citamu nanti? Mau jadi dokter? Jangan. Ah, sorry, jangan, ya. Kamu jangan jadi dokter. Masa sih? Wah, gila gitu. Jadi bingkil kamu. Lu malah ngapa nak dadi dokter tuh luung tuh doang ci gaji gede. Hebat dokter tuh. Sing hebat, sing. Ada ya? Hebatan bingkil. Lu malah ngapa dia hebat bingkil, eh? Menanang cang hidup, abu ke dokter mati. Mih bingkel, eh? Yén mék cang 2 tahun mati aba ke bingkel hidup. Yén saktian bingkel ke dokter. Nanang hidup-hidup kéné. Langsung mati. Yén mék cang mati kéné dandan ke bingkel hidup. Nah, cang takon. Kan bapan ci mati, kemudian sing ke bingkel apa ci? Benar. Kan bapan ci mati, aba ke bingkel, kan di bingkel sléngar bungut. Bungut lagi. Langsung tuh ngomong bapak ci. Iya, kan? Sesak, sesak. Dokter lén, mulut. Nah, pokoknya kelas suwa kita, suwa Dharma. Bantu cara jadi ini, kayak. Oh. Masyarakat ini antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan membangun Desa Sedang. Dan hebatnya Bapak Perbekel, Bapak Gede ané madan Budi Yoga. Budi Yoga mensupport luar biasa kebutuhan-kebutuhan daripada di luar kebutuhan yang terdaftar di banjar. Memberikan support luar biasa sehingga acara berlangsung luar biasa. Betul. Makanya terjadi gini. Jadi raga main sama menghibur. Busan ada Bagus Pitara yo. Itu ada Bagus Pitara. Ané gini. Bagus Wirato. Ané gending né gini dong. Selem né selem badeng, cara buah manggis, ya pén selem kenyem né manis. Adi kemo lagu tadi. Ada. Selem né selem badeng, badeng né cara adeng. Ada misi rap, sampunang ilo ragu apa buin misi gengsi, méong-méong, alé japi kulé, gede-gede, buin rokok. Ini busana tuh mancang. Ini Rai Ben Mani ini nih. Rai Ben Mani. Ya jago tuh bunyi. Rai. Ya nu di bedet ya sabar tuh nasi ya. Pas yang kan pada kerjaan. Aja mau lengah tuh. Rai Beni. Apa kan? Adi lengah nu orang ji. Mau gending tuh tuan ke gending nih. Masa ji? Bisa jadi gini, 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 gini aja udah. Ané gending jane wina jero bojo apa tuh? Oke. Pertama beli takut, adi anak dicinta. Pertama takut, kedua takut, ketiga takut. Wih, takut oyong mang ibu di rumah. Kayak mau gending sedang. Wih, terus takut sih di rumah. Suba makelar kata dong. Suba makelar. Sing taeng kéto. Mara kéto. Bagat makelar. Suba makelar. Si nawang lagu. Si lagu nyén nawang ji. Ané tawang-tawang ini kan. Busan, busan Agus Wirato. Ada penyanyi Belanda ada deman yang tak. Ngecek. Bagus Juari ada, ada. Itu Bagus Juari ya? Bagus Juari. Ada cendol. Judulnya apa judulnya? Nah, seleb-seleb ada gini, seleb-seleb kan judulnya. Gending nih, geng-geng. Ada ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Eh, bojog. Iya, ada gending gitu. Ada nggak Bagus Juari itu lah. Ada geng-geng. Ada ngigel, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Oke, kan maksudnya. Kan. Ini orang jadane. Bagus Juari. Gus Jodi. Oh, Gus Jodi ada. Judulnya apa? Salib, salib, kan? Salib di Bengkolan. Salib di Bengkolan. Sing kéto gedé. Nanang cang malam, nanang cang malam masih lagu Salib di Suargan gitu. Oh, Salib di Bengkolan. Wih. Eh, kucing. Apa? Sing sing kucing, kelinci. Bisa aja gedé nih. Bisa, bisa, Mas. Sekan. Sekan. Bener, Bang. Masih kalah aja, Rai, Bang. Baik, para penonton yang ada di sini, oh, tepuk tangan untuk Soke. Eh, kemuka aja panglah, panggungnya panglah gaé. Sing, nah, bungut sih. Oh. Dalam ini, Ci, dalam, Ci. Sing dalam, sing lapangan. Oke, mesti nemu panggung kéné, bengong, bengong, ci nemu, ah. Sing, ngacang lah panggung dah. Rici orang. Dong nih, Ci. Jumah jadi kayaknya teh konser kéné, paling angkat joget mau beduk. Oh iya, malu. Ané joget, nyén. Cang. Ci nyewa ya, cang joget. Joget apa, anak? Joget mau beduk. Aduh, aduh. Ané kéné, kéné itu. Hah? Ada joget kéné, kéné tuh. Gitu tuh. Mau beduk tadi ini mau barung. Oh, berung jogetnya. Mau barung, mau berung. Joget. Si jorok. Eh, Ci, begini, begini. Bener, Mas, bener, Mas. Bisa, Ci, kan? Bisa. Sekenang, kening, sekenang. Ini kayak resepsi, ini DPR mengidang. Ah. Yang alih. Mau mulai nih, Mas? Liwat intro dah dong. Lengah nih. Lale, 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 lelo, lelo, satu, dua, tiga. Empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, gitu. Ada yang malu, nak nunjul sekan gong. Nunjul sekan gong. Hei. Berarti, kalau kita kan, Mas, perhatikan. Oksigen. Oksigen apa? Hubungan mencoba. Once again. Ya apa? Sing bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, ngon. Nah. Ulang lagi sekali. Nah, ulangan sumatif, Mas. Ulangan sumatif. Ulang sekali. Once again, kita nak oksigen. Nah, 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 nah. Kenyat, iki cak dua, satu cang bongkir. Kenyat, kan. Ci masih kenyat, nyen gantung cang iban cang nyen. Iya. Saja cang gantung. Oke, Mas, ulang. Tahu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Mulai. Aduh, di pajak itu saling dengki, jak dua, jak magenep, liang jak keluarga. Sugih. Sugih. Apa beli ah? Lembu, wadah. Cicing, cuy. Nih, gini nih, jangan kita perlihatkan kemarahan kita dan mari kita bersama-sama untuk tidak marah ya. Gini nih, gini. Iya. Satu. Bingung aja bungut ya. Nah, gini buat gini buat. Bait dua, cang rap gitu nah. Iya. Bait satu, bait dua, rap, rap aja. Rap, ci bait pertama. Cang milu, cang nih. Milu. Nah, Mas, Mas. Lah, adi, Mas. Ini, ini nah. Aduh, Bapak. Boleh. Duh. Si bisa. Satuané. Ibu! Napi? Cang kerauhan. Dija ada kerauh ora. Kena ngapa? Cang sing bisa oleh cici gedeng nih. Ora seperti bait kedua. Eh? Dua. Iya? Dua. Pesomoret, Cing. Bait kedua. Dua. Adi ngigel beli ngibek beli di sisi. Dadong aja bisa. Sisi magendeng dengan dadong, dadong cang bisa semeneng tuh. Masa sih? Mun dadong apa mati? Mana? Dadong cang masih sing bisa. Adi sih? Cang sing lah dadong. Nah, kan tuh petang ki. Duaan. Dua. Korin masih kucit. Oh, nah, coba, coba. Nah, coba. Dua, lo nyopir nyaman. Kenapa benang lendi song jauh ni? Betawang lo mait benang kakak, ané mangan lakar anggon mabando. Kalah pelilo, kalah. Alusan deh. Yo, magending songci itu magelan. Ilune nyigar, nak lene nyibingin. Beli tua dadi tukang nyambelné. Gampang gelek-gelek di sisin kalangan, anak lén ning rasang jani. Jan, jan. Dah layah basang. Ci ngomong sama nasi kotak, kotakné sama Ci. Ini ada sing sama kotakné. Ingat. Nasi di tengah kotak sing ngidang buka. Tadi gitu? Karena mau kotakan. Ah, saya jam gede. Nah, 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 nah. Nah, nah. Ini, Mas, cakrakan. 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 Hadirin yang berbahagia, inilah penyanyi Cakrakan yang menyanyikan adalah Rongsokan. Iri iki, Ci. Sing iri, dot. Dot apa? Dot mati angci. Eh, mulai tadi. Mas. Cakrakan. Kekasih bayangan. Oh. Ngerti? Eh, ngerti ora? Ojo ning kamu, ojo ngono apa? Itu saya ngomong, boy, jadi timpal uling Jawa, Mas. Sampean jidatmu linggah sekali loh, Mas. Wah, apik temen, kaya lapangan bola jidatmu. Mas, iko yang lagu kok, aku kok kalau nyanyi lagu Cakrakan itu loh. Cakrakan, lojorkan. Likasan, kita baca biyen. Ada yang sergak, ada yang apa? Cakrakan loh, Mas. Oh. Ning, ning, ning pop, pop. Tak, cetung, tak, tuk, tak, cetung, tak. Ora, itu rock, bojok. Ning, Mas. Tuk, tak, tuk. Nah, bungutku, toleh bungutku. Tak, cetuk, celak. Ini cidon uluh aja ukut-ukut nih. Tak, coba saja jadi. Jangan membuat malu di Bali, Mas. Hah? Tolong. Nih, pop, nih, pop, pop, pop. Pop nih, pop, pop nih, pop nih, gini, gini, lucu. Pop nih ada. Masa coba? Ayo, pop, main, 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 main. Bisa, Ji. Nah, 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 nah. Suba makelo. Sing bisa, sing bisa main keyboard, tengawan anggon ae. Keyboard, sing keyboard. Oke, maju, maju, maju. Oke, are you ready? Oke. Oke, one, two, three. Ah, sek, tarik, tarik, Mas. Yo, yo, yo. Sat. Cara disenggol, Bang. Enggak, ya. Eh, main, main. Ah. Kerja, Mas, kerja, Mas. Na, na, na. Cicing, cicing. Ya, dicau lah, cicing, cicing. Sing, maksudnya cicing, cicing. Milu, cicing, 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 cicing. Coba, coba, serius, Mas, serius, Mas. Nah, nah, nah. Ada, masih ada penyanyi Wayan Sumatra nanti lagi. Wayan Sumatra. Aduh, ayo. Yong Sinatra. Wayan Sumatra, Wayan Sulawesi berpetang. Yo, men. Men, men, men. Ah, cuma kan ada pemain keyboard ini, ada band puan nih. Asik. Hei. Serius, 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 Mas. Yang boleh ujung mati yang pemain keyboard. Serius, sekali kali, Mas. Ya, bungut sih, kabiah gitu. Kan, Mas, kan, Mas. Mulai gaya, Mas. Honor bakat tampi, Mas. Sing, sing, sing. Eh, pop, eh, pop, pop. Ji masih lengeng orang yang milih lagu, sekenang nak milih lagu, pang yang ngerti, milih lagu tuh uli rock malu. Oh, rock malu? Rock malu, mara ngebeat. Tadi rock ngebeat? Masih ada rock apa kebeat? Oh, rock ngebeat. Rock malu, mara ngebeat, setelah ngebeat slow, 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 slow. Mara reggae, pang. Reggae, slow. Reggae, pang reggae, reggae, celak, Dek, blues, bro. Misi nyelak, bro. Misi. Buat reggae-reggae itu, sekunan, sekunan aja, anu, aja jangan. Apa? Kolaborasian. Apa? Kecang, oh. Iya. Oi, ai, oi, ai. Yuk. Eh, itu, itu dia. Hati yang tak pernah miliki. Biarkan sebagai bagian dari kisah hidupku. Wahai Presiden, kami yang baru, kamu harus dengar suara ini. Suara yang keluar dari dalam goa. Goa yang penuh lumut kebosanan. Tetaplah menjadi bintang di langit, agar cinta kita akan abadi. Biarlah sinarmu tetap Merajan. Oh, cang nak tu beli cang misalnya. Makanya jadi gini, iraga sebagai masyarakat, ayo kita apresiasi apa yang diadakan oleh Desa Sedang dengan apa? Tetap menjaga ketertiban. Iya. Untuk hari ini kita akan tampilkan inilah penyanyi kita, Liong Si.